Wel, os chi eisiau troi yn eich Beiblau, os maen nhw chi at Luc penod 5 a nôl ar adnodau na ddarllenon ni gynnau gyda'n gilydd. A ni mae'n siŵr na lot o bethau gallwn ni nodi yn yr hanes ond ni'n mynd i feddwl am beth yw'n golygu gyfarfod â Iesu Grist. A mae'n siŵr mae'n ein o'r prif resymau. Ni wedi dod bore yma bod ni eisiau cyfarfod ar arglwydd Iesu Grist. Falle bod yna ddim yn hollol wir i bob un o'n ni falle bod chi wedi dod ar rythyr bore yma, heb ystyried bod e'n rhan o batrwm bywyd. Mae ddim wedi meddwl am gyfarfod â Iesu Grist. Neu falle bod rhaid i chi ddod, bod aelod arall o'r teulu yn mynnu bod chi'n dod, a dyna fe, dyma ble i chi, a ddim mewn gwirionedd i ystyried meddwl am gyfarfod â Iesu Grist. Neu falle yn y dyddiau fi, yn sicr, oedd ambell un falle yn capel ni, oedd yn troi mewn o bryd i'w gilydd, ond fi'n credu nhw'n joio dod am edrych y de fwy yn rhywbeth arall ar ddiwedd yr oedfa, a cael bisgedi, falle fi'n sôn am ymhlant i fyna fwy na neb arall. Ond ni'n edrych ar bore yma ar hanes rhywun yn cyfarfod ar arglwydd Iesu Grist. A beth mae hynny'n golygu, a beth sydd yn digwydd. Mae yna 3 peth fi eisiau tynnu'n sylw ni ato bore yma. A'r peth cyntaf yw hyn bod cyfarfod â Christ yn golygu gwrando ar ei air. Cyfarfod â Christ yn golygu gwrando ar ei air. Ar ddechrau'r hanes yma, meddwl, does gan Pedr dim diddordeb yn Iesu Grist. Chi'n gweld bod y dyrfa yn gwasgu at Iesu Grist ac yn gwrando ar air Duw yn yr adnod gyntaf, ond mae'r pysgotwyr, Pedr, un ohonyn nhw, yn golchi'r rwydau. Dyn nhw ddim yn rhan, byddai chi'n peintio canfas, a byddai'r pysgotwyr ddim yn rhan o'r llun. Maen nhw tu hwnt i'r canfas, rhywle arall, yn glanhau i'r rwydau. A ni, dydy rhaid ddim yn bysgotwyr fel, felly bydden ni'n bysgotwyr, dwi ddim yn bysgotwyr, ond fe mae rai yn bysgotwyr, le maen nhw'n penderfynu mynd o bryd i'w gilydd, lawr i'r afon, a cael y wialen bysgota mas o'r shed unwaith bob 6 mis neu ty beth. Maen nhw'n bysgotwyr, dyma i bywoliaeth nhw, nid hobi we, ond bywyd. Ac yn wir, os does dim pysgod, does dim bywyd. Maen nhw'n dibynnu yn llwyr ar yr hyn y maen nhw'n ei dal. A mae Christ yn cyfarfod â Pedr fan hyn mewn moment o ddigalondyd. Digalondyd a diffyg diddordeb. Dyna pryd mae Christ yn cyfarfod â Pedr. Chi'n gweld trwy'r nos mae'n bod yn pysgota. Dyna'r amser gorau i pysgota. Dwi'n gwybod pam, ond dyna beth mae'n dweud. Ac maen nhw heb ddal dim byd. A maen nhw nawr yn glanhau'r rhwydi. Hynny yw, chi'n gwybod be mae fel, pa chi wedi felly gwneud rhywbeth da, mae yna waith clanhau i wneud. Dyw e byth yn brofiad braf. A fan hyn, mae wedi dal dim, a nawr mae'n ati i glanhau y rhwydi yma yn ofalus. A mae eisiau fod yn dymlad digon isel gwneud y gwaith yma. Ar ôl gwastraff o noson ac yn ddiflas a digalon. Mae'n hawdd meddwl bod rhaid i fod mewn rhyw stad arbennig i gyfarfod â Iesu Grist, neu Iesu Grist gyfarfod gyda ni. A ni bydd y rai yn meddwl bod rhaid cynnu rhyw gannwyll a creu rhyw awyrgylch penodol i Grist ymwneud â ni, neu bod ni'n llwyddo byw yn foesol bob dydd ac yn cadw at darllen y gair y gweddion. Mae'r hynna'n beth y da, wrth gwrs. Ond does dim rhaid bod felly i Grist ymwneud â ni. Diolch beth am hynny. Does dim diddordeb y Pedr. Mae'n hollol ddigalon. Mae'n feddwl rhywle arall. Ond mae Crist yn dod ato fe pan mae'n profi y pethau hynny. Dwi'n yn siŵr pa fath o wythnos chi wedi cael neu beth mae profiad y cyfnod clo mae wedi bod i chi. A felly bod chi'n teimlo bod yma, wel, sy'n hawl dy fi i ddod ger bron Crist.
Fi'n disgwalified o ddod ger bron Crist, ond nid felly y mae. Mae Crist eisiau dod ato ni. Ta beth yw'n tymladau ni, ni'n profiadau ni, ta beth yw'n sefyllfa ni. Mae'n dymuno ymyrryd ac ymwneud â ni. Ni'n canu ydyn ni yn amser Nadolig, lle ni'n ei ganu fe'n amlach, ond am hyn bechadu'r brysia, fel yr wyt. Fel yr wyt, ni'n cael dod at yr arglwydd Iesu Grist. A meddwl, mae Crist yn dod ato ni gyda'i aire. Beth mae'n neud, yn fe, yw pregethu. Mae'n rhannu ei aire. Nad nhw'n un yn gweld yn gwrando ar air Duw, ac yna mae'n dweud o'r Simon bod eisiau defnyddio'r cwch, ac yna mae'n dysgu y bobl y terfaoedd o'r cwch. Mae'n dod gyda'i aire. Ac yn sydyn mae Pedr yn mynd o ddim diddordeb i ryw fath o front row seat, yn dweud. Dwi'n ffili dianc rhag Iesu Grist. A felly bod chi'n gwybod na, mae'ch profiad chi bod felly. A falle fydd e fel eto yn y dyfodol. Ac yna ar ôl llefaru wrth y dorf, mae Crist yn troi at Pedr ac yn dweud, dos allan i'r dŵr dwfn, yn adnod 4, dos allan i'r dŵr dwfn. Hynny, mae'n siŵr bod Pedr wedi gwneud double take yn dweud ar y pwynt hyn. Hynny yw, hold on am eiliad, ti, sa'r cod i ti, mab Joseph i ti, beth i ti'n gwybod am bysgota? Ti'n gwybod dim byd am bysgota? Fi o'r arbenigwr yn y sefyllfa yma. Ond does dim un lle bore yma. Nag un peth nad yw Crist yn arglwydd arno fe. Mae'n arglwydd ar bob dim. Yn bywydau personol, yn bywydau preifat, yn bywydau cyhoeddus, ar y bydysawd cyfan. Mae Duw, mae Crist yn arglwydd ar y cyfan oll. Ac eto, ni'n gallu meddwl di bod pethau Crist ar gyfer cyfarfodydd gwahanol, ar gyfer y Sul, ar gyfer cwrgweddi, ar gyfer pan ni'n darllen y Beibl, ond mae Crist yn arglwydd ar bywyd cyfan, bob munud o bob dydd. Felly mae'n gallu meddwl, wel, mae wedi creu y cyfan, gosod y ser i lle, ond beth mae'n gwybod am fod yn weithiwr yn cybac? Beth mae'n gwybod am hynny? Beth mae'n gwybod am fod yn athro, neu am fod yn ddisgybl ysgol, neu'n arlunydd, neu yn dydcu, neu femgu, neu yn awdur, yn feddyg? Beth mae'n gwybod am y pethau hynny i gyd? A beth mae'n gwybod am fod yn bysgotwr? Ond mae Crist yn gwybod mwy na ni, hyd yn oed yn ardal yn arbenigedd ni. Mae'n gwybod pob dim yn well ac yn fwy na ni. Does dim byd yn y bydysawd. Dim smycyn lleiaddws nad yw e'n dweud fi yn arglwydd ar hwn. A ni'n gweld fan hyn yn yr hanes hyn. Mae Pedr yn dod i weld bod e'n arglwydd ar y cyfan. I ddechrau, dwi'n hollol siŵr nag mae'n dweud, trwy gydol nos bu'n llyfrio heb ddal dim. Hynny yw, pa chans sydd nawr o ddal rhywbeth yng nghanol dydd? Dim gobeith. Ond mae'n dweud, ond ar dy air di, mi o llynaf yr oedau. Mae'n gwrando ar air Crist. Mae'n amhosib i ni gyfarfod â Crist heb rando ar ei air. Weithiau, fel i Pedr yn hyn, bydd hynny'n gwneud dim synwyr i ni. Dwi ddim yn gwneud dim synwyr i Pedr bod nhw'n mynd allan eto a gollwng yr hwydyn. Felly ddim yn deall pam, neu le mae'n mynd yn ni, neu pam bod ni mewn sefyllfa dyn ni ddim yn ei ddymuno. Felly bod ni'n mynd yn ni ddŵr dwfn yng nghanol dydd, yng ngwres yr hael. Ond dyna'r lle gorau ni fod, achos dyna le mae Crist yn cyfarfod â ni, wrth ni wrando ar ei air. Bydd e'n ymwneud â ni wrth hynny. Mae'n gweld y tro ar ôl tro i ni. Chi'n cofio pan bod Duw yn galw Abraham yn Genesis, penod 12. Mae'n dweud, dweud oedd Abraham, dos o'r wlad, yna beth enfawr i ddweud wrth fe yn y beth cyntaf. Ac oedd hi wrth dy dylwyth a'r deulu.
Wel, mae'n swnio'n hirt ydy. Mae'n gwnaaf di, i'r blad yn gosaf ydy, gwnaaf di'n genol fawr, a bendithiaf di, mae'r ygaf di enw bydd hi'n fendith. Bendithiaf yr ais yn fendithio, melltithiaf yr ais yn felltithio. Ac yno ti bendithi'r holl lwyther ddear. Aeth Abraham fel y dywedodd yr arglwydd wrtho. Mae'n gwrando ar air Duw. Mae'n cyfarfod â Duw. Chi'n cofio am Mair, pan mae'r angel yn dod a newyddion a di hi. Beth mae'n dweud? Dyma law forwn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Wrth ni gyfarfod â Christ, mae rhaid ni wrando ar ei air. Does dim bendith i Pedr, heb bod e'n gwrando ar air Christ. A does dim bendith i ni chwaith, os ni ddim yn gwrando ar air Christ. Rhai blynyddoedd yn ôl am gyfnod byr, beth sy'n dysgu mewn ysgol Bonedd, oedd e'n rhwng yr eglwys yn Nghymru. A unwaith yr wythnos, o'n i'n mynd i'r eglwys gadeiriol yn Llandaf i gael gwasanaeth. A bob tro o'n i'n mynd, byddai darlleniad o'r gair, ac ar ddiwedd, o'n i ddim yn gyfarwydd hynny fy hun, ond ar ddiwedd y darlleniad, byddai'r, pa bynnag oedd e'n darllen yn dweud, yn Saesneg, this is the word of the Lord. A byddai'r gynulleidfa cyfan yn ateb, praise be to God. Wel, hynny yw, mae'n lot o draddiadau, felly ni ddim dilyn, ond oedd e'n draddodiad y fendith i fi. A dyn ni'n dweud yna, pan ni'n darllen a gwrando ar air Christ. Wel, moliant fwydd yw, clod fwydd yw, praise be to God. Dyna dyle fod yn ymateb ni wrth ni wrando ar air Christ. Os wrth ni'n gyfarfod y Christ, mae'n golygu gwrando ar ei air. Dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth yw, mae cyfarfod â Christ yn frawchus. Mae'n frawchus. Nes yn siŵr ble mae'r hanes mae'n ffitio mewn i hanes berthynas Pedr gyda'r arglwydd Iesu Grist. Oedd wedi cwrdd yn flaenorol, neu dyma'r tro cyntaf nhw'n gyfarfod, dwi ddim yn gwybod. Ond mae Christ ddim fel arfer yn ymwneud ni mewn un moment yn unig. Mae'n datgyddio ei hun o dipyn i beth. A mae'n siŵr bod rhyw fath o berthynas gyda Simon dy fe o flaen llaw. Hynny, mae'n gallu. Gwneud creu troedigaeth rhyfeddol. Mae'n aml yn meddwl am Paul, yn dyn ni, Saul ar y ffordd i Darsus a Christ yn ymwneud y fe. Ond yn aml, mae'n rhyw fath o gyfres o ddigwyddiadau neu Christ yn dawel fach yn tynnu ni ato fe ei hun. A mae'n siŵr mai dyna beth ni'n gweld fan hyn. A falle byna, yn arbennig i ni gofio, os sy'n cael yn codi mewn teulu Cristnogol, sy'n gyfarwydd a dod i addoli, yn dweud bod ni falle bod ni'n chwilio am ryw brofiad mawr sy'n atgyfnerthu'r ffaith o fi yn credu nawr. Ond weithiau, mae lot fawr o bobl. Byddai'n edrych nôl dros i bywydau, ffili rhoi bus yn union falle ar pryd eithon nhw'n credu, ond gwybod o dipyn i beth bod Christ i bod yn gweithio yn dawel ynddyn nhw, a dod yn nhw i iachadwriaeth, i wnabod yn frawd ac yn brynwr iddyn nhw. A falle mae dyna i'w'ch profiad chi, falle mae dyna fydd eich profiad chi. Ond dyma sy'n digwydd wrth i Pedr gyfarfod â Christ. Mae'n dal y pysgod yma, ynddo fe? I bysgodwr, a'i ddwoliaeth yn dibynnu ar bysgod, mae hwn eisiau fod fel ennill y loteri, ynddo fe? I bobl cyffredin. Yn mynd o, falle ddim lot, ac yn sydyn, popeth sydd angen. Hynny yw gymaint o bysgod, mae'n siŵr gallen wedi agor archfarchnad dros gyfnod byr, bod gymaint yn nhw i'w gwerthu. Ac eto, dyn nhw ddim fel sy'n dathlu'r dalfan, ac
Nid beth sy'n ei meddyliau nhw yw cael parti mawr ac oedd gymryd y bysgod gyda nhw. Mae ymateb Pedr yn hollol wahanol. Mae'n sy'n gwybod chi'n edrych ar cyfryngau cymdeithasol, ond weithiau, ac eto mae hwn yn beth da. Chi'n gweld falle rhyw fudiad Cristnogol neu Cristnogion yn rhoi llun falle o fachlyd, y llun hyfryd o gefn gwlad a adnod calonogol arni. A hynny yw, dwi'n mynd bychan mae'n beth hyfryd, a mae dda atgoffa ni o ddaioni Duw ac o brydferthwch Duw. Ond weithiau chi'n gallu tymlo bod Cristnogaeth falle fe ryw fath o self-help manual. Bod e jyst yn ein i dymlo yn neis cael lluniau braf a adnodau sy'n rhoi cysur i ni. Ac eto, mae'n bwysig. Ond mae'n fwy na hynny, ydy. Mae cyfarfod y Christ gymaint mwy na hynny. Achos nid yna'r gwir yn llawn, a nid yna'r gwir i Pedr fan hyn. Does dim temladau twym, neis, gyfforddus yn dod i Pedr yn ysballfa hyn, bod nhw wedi dal gymaint o bysgod. Beth mae yn dweud? Mae'n dweud ble ni yn adnod 8. Dos ymaith o ddiwrthydd, oherwydd dyn pechadurus o'i fi, arglwydd. Yn gallu anghofio, yn dyn ni, pa fath un yw Crist. Odi mewn frawd, odi mewn un sydd yn agos ato ni, ond hefyd mewn sanctaidd. Dwi'n darllen llyfrau Narnia adre, a yn yr un cyntaf, Magician's Nephew, sy'n bos yn gyfarwydd, ond mae'r prif gymeriad, plentyn fyna, yn dod wyneb yn wyneb Aslan am y tro cyntaf, ac yn dod yn agos ato fe, ac mae'n dweud, Aslan was bigger, and more beautiful, and more brightly golden, and more terrible than he had thought. A hynny sy'n wir am Iesu Grist, mae'n bigger, and more beautiful, and more brightly golden, and more terrible than we had thought. Mae Pedr wedi deall yn dweud, mae wedi gweld pwy arall sy'n gallu rheoli bob peth, pwy arall sydd ar gallu hyn, ond Duw ei hun. Ac mae eisiau dianc, mae eisiau cuddio, mae eisiau mynd yn mor bell o'r arglwydd Iesu Grist a mae'n gallu. Dyma Dduw sanctaidd. Ni'n gallu meddwl di am Dduw, a wedyn ni tym bach oedd i tan o fe. Ond mae fwy o waniaeth rhwng ni a Duw na gallwn ni ddechnogu. Mae'n anerfynol y gwaniaeth rhwng ni a sancteiddrwydd yr arglwydd. Ni'n meddwl am y gyfraith. Ond dyw Crist ddim yn sanctaidd achos mae'n cadw'r gyfraith, ond mae'r gyfraith yn ddatgyddiad o'i sancteiddrwydd e. Dyna mor bir yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae tu hwnt i eiriau. Does dim rhyfedd bod Pedr yn dweud dos o ddiwrthydd. Fel y llai fyw ym rhesenoldeb un fel hwn. Mae eisiau Crist ddiflannu. A ni'n gweld hyn weithiau, yndyn ni? Mewn pobl falle sydd am gyfnod hir. Falle yn gyfeillion, falle yn aelodau teulu i ni, sydd wedi bod o gwmpas Crist am amser hir. Ac eto nawr, rhai mwyaf awyddus i beidio wneud dim byd ag e. Chi'n bod ar un adeg o'ch chi'n addoli gyda nhw, ochr yn ochr, a nawr chi ddim hyd yn oed chi sôn am Iesu Grist, neu am fynd i'r capel, heb bod nhw'n treol newid y pwnc, heb bod nhw eisiau dianc rhag meddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Nid dyna'r gwaniaeth yn ffordd rhwng bod o gwmpas bethau Iesu Grist. Ond beth am Pedr? Wel, os chi'n cofio nes mlaen yn ei hanes ar ôl iddo fe wadu Iesu Grist, ac ar ôl y croesoliad yr atgyfodiad, mae Crist yn ymddangos iddo eto. Chi'n cofio? Maen nhw wedi mynd mas i bysgota, a mae Crist
rhywbeth tebyg iawn yn dweud, chi wedi dal beth? Dim byd. Gollwn y chrwydau lawr yr ochr hyn o'r cwch. Ac nhw'n cael dalfa enfawr. Mae Pedr yn gweld Crist yw e. Mae Crist ar y lan. Chi'n cofio beth mae Pedr yn gwneud prynu? Dwi ddim yn dweud dos y wrthyf prynu. Bod wedi gwadu Crist. Bod e'n gwybod mwy falle am ei gyflo le, am ei bechod ei hun. Be mae'n gwneud? Mae'n rhedeg at Crist. Be sydd wedi digwydd yn hanes Pedr? Mae'n gwybod bod Duw, bod Crist wedi mynd mewn i bresenoldeb Duw ei hun. A wedi mynd a pechod Pedr gyda fe. A bod wedi cael ei farnu, wedi derbyn llyd a digofaint Duw dros pechod Pedr. Bod Crist wedi cael, wedi derbyn digofaint a barn sanctaidd cyfiawn Duw dros Pedr, fel bod e'n cael bywyd. A nawr mae'n gwybod bod ei fywyd yn Rhist. Doedd ddim o gwmpas Crist mwyach, ond mae yn Rhist. A does dim angen iddo fe ofni. A ni'n cael blas o hynny hyd yn oed fan hyn, yndyn ni? Pan mae'n dweud, dos ymaith o ddiwrthyd, beth yw ymateb Crist? Paid ag ofni. Paid ag ofni. Fi yn arglwydd arno ti. Fi yn mynd i dachub di. Gei di fod yno fi. Pa fath o Grist i ni'n addoli? Oedden ni wedi anghofio bod e'n un sydd yn sanctaidd. Oedden ni o gwmpas pethau Crist, neu oedden bywyd ni yng Nghrist. Wedi gyddio yng Nghrist y bore yma. Wel, os ni'n cyfarfod â Crist, mae eisiau ni wrando'r iair e. Ond mae hefyd yn golygu bod rhaid ni gofio bod e'n dduw sanctaidd. A'r peth ola, trydydd peth, yw bod cyfarfod â Crist yn ein traws newid ni. Mae cyfarfod â Crist yn ein traws newid ni. A ni'n gwybod yn y cymdeithas ni bod os ni eisiau bod y pobl mwyaf llwyddiannus, yr awgrym yw bod rhaid ni fod y pobl ni wedi cael ei creu fod, be the best person you can be. I edrych tu fewn am yr atebion i bwy ni. A mwyaf y fyddwn ni'n gwneud yna, y fwyaf hyderus fyddwn ni'n tymlo am yn hunain ac yn pwy ni, y mwyaf llwyddiannus, y mwyaf rhydd y byddwn ni. Ond wrth gwrs, eiron ni'r Efengil yw bod yn dweud, mae rhaid i rai lan dy hun. Mae rhaid i anghofio am dy hun i gael yr arglwydd Iesu Grist. Rydyn byth yn llwyddo heb rhoi lan dy hun mwyn i Grist ddelio ni. A'r rhyfeddod yma yn ei rasau bod e ddim yn unig yn maddau ac yn derbyn Pedr, yn derbyn ni, ond hefyd bod e eisiau'n traws newid ni. Bod e eisiau gwneud gwaith yno ni a trwyddo ni. Mae'r peth yn rhyfeddol. Neu bywyd Pedr oedd pysgod. Oedd e'n byw ar gyfer pysgota. Dyna beth e'n neud bob dydd, siwr o fod. A beth oedd e felly yn breuddwydio amdano gyda'r nos? Yn fe, byddai dal helfa fawr o bysgod. Ond na'n bod wedi cael dwi ddim eisiau fe. Dwi ddim yn poeni am y pysgod mwyach. Yn i'w sy'n byd y bod ar y pysgota. Ond dwi ddim yn Iesu Grist. A does dim byd yn bwysicach nag yn fwy na'r arglwydd Iesu Grist. Beth mae Pedr yn gwneud nawr gyda'i amser a'i egni? Beth sy'n bwysicaf iddo fe? Beth amdano ni? Beth i ni'n gwneud gyda'r amser a'n hegni? Beth sy'n bwysicaf i ni? Ni'n lle roi'r amser i bob math o bethau, lot o bethau sydd yn dda. Ond, os dyn nhw ddim yn Iesu Grist, nid dyna'r peth gorau. Ond mae Christ yn dweud mwy na i paid y gofni. Mae'n dweud o hyn allan, dal dynion y byddi. Dyna hanes ni os ni'n cyfarfod a Iesu Grist. Hanes o hyn allan. Mae bywyd yn newid. Oedd un peth yn wir, a nawr mae rhywbeth arall yn wir. O hyn allan. Ni'n siarad
rhywun sy'n gweithio gyda fi yn ddiweddar, rhywun sy'n dipyn yn hun y fi. Mae rhywun dim diddordeb yn arwydd Iesu Grist. A rhywun hynod o lwyddiannus hefyd o ran i waith beth wedi cyflawni. Mae eto dde'n dweud, my past always comes back to haunt me. My mistakes always come back to haunt me. Nid felly yw'r Cristion. Ni ddim yn dibynnu ar yn gorffennol ni, ond ar orffennol yr arwydd Iesu Grist, ar ei waith drosto ni. Ddim yn cael yn parlysu gan gymgymeriadau'r gorffennol. Hanes o hen allan yw e. Ni'n gweld effaith hynny'n barod, yndyn ni? Mae'n dweud wrth Simon Pedr, o hyn allan, dal dynion y byddu di. A ni'n gweld nerth Crist ar waith yn barod, achos nid jyst Pedr sy'n dilyn chwaith, nag e? Ond maen nhw gyd yn gadael popeth a'i ganlynef. Ni'n gweld gwaith Crist ar waith yn barod wrth i bawb i ddilyn. Beth amdano ni? Ni'n darllen llyfr yn weddol ddiweddar, llyfr enw The Shallows. Llyfr yw am defnydd technoleg yn y byd i, nid llyfr Cristnogol, ond rhywun yn gweld yr effaith mae technoleg yn cael arno ni, a yn arbennig y we fel i ni'n neidio un stori i'r llall, a bod ni fel petai yn byw yn dŵr bas, yn y shallows. Byth yn mynd yn ddwfn o gwbl, ond yn sgimo dros wyneb pob peth. Ond ni'n gallu bod yn hapus yn y dŵr bas, nid ni? Byth yn treiddio i'r dŵr dwfn. Ond os nad ni'n mynd i'r dŵr dwfn, yn gwrando ar ei air, byddwn ni byth yn profi mawredd a nerth a gallu yr arglwydd. Wel beth amdano ni. Oedden ni yn hapus yn padlo yn y dŵr bas, neu oedden ni yn dymuno mynd i'r dŵr dwfn. Gwrando ar ei air. Cofio bod e'n fyw sanctaidd. A bod yn barod i gael yn traws newid ganddo fe. Ac wrth hynny, gweddio hefyd, y bydde fe yn defnyddio ni hyd yn oed i draws newid yn cymdeithas o'n cwmpas ni. Wel, gweddio fe'n gwneud hynny. Ie, fan hyn yn y Zolfen, yng Nghaerdydd ar hyd Gymru cyfan, y bydde enw Crist yn cael ei ogoneddu. Amen. Wel, ni ganu gyda'n gilydd wrth ddod at